พัดสายเข้ามาเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะรู้ว่าแบบ That was a Okay today we're with Ronate น้องฟ้าใสแล้วก็โบเบียนะครับฟ้าใสเข้ามาวันนี้เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า driver เขาใช้อะไรดีหลังจากเราดูแล้วมันไม่เกี่ยวกับ driver ของเขามันเกี่ยวกับการ movement ของเขาฟ้าใสลองตีให้ดูทีนะครับสังเกตวงของน้องเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายโอเคเอาวงเก่าให้ดูหน่อยสิวงเก่าที่ยังไม่ถ่ายน้ำหนักนะน้ำหนักมันจะค้างหลังจากเราดูสวิงของเขาไปแล้วเนี่ยแล้วเนทเข้ามาชี้แจงการใช้ swing catalyst นะครับ swing catalyst คือน้ำหนักที่เขายืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะบอกเราได้ว่าน้ำหนักเขาถ่ายไปที่ไหนอยู่ด้านขวาหรืออยู่ด้านซ้ายตอน back swing ขึ้นมาเนี่ยเราต้องการให้น้ำหนักมาอยู่ด้านขวาเนี่ยประมาณ 60-70% แต่ตอนลงเนี่ยต้องไปอยู่ด้านซ้าย 70-80% ตอน impact และ follow through หลังจากเราดูจาก swing catalyst แล้วในเครื่องตัวนี้เราเห็นว่าเขาไม่ถ่ายน้ำหนักไปเลยนะครับงั้น Nick can you show Yeah. What we saw? Effectively, once we started capturing Fasai's swing, we noticed a couple things. Looking at the video first, we can draw a couple lines. Setup position or balance was actually pretty good. We draw a couple center point lines, like a vertical line here. As we went to the backswing, we saw a little bit what we thought was a reverse pivot. Using some other tools, we couldn't quite see exactly what that meant. ปัญหาของน้องเนี่ยตอนแบ็กสวิงเขาได้อยู่ด้านขวาแต่ของน้องฟ้าใสเนี่ยเข้ามาซ้ายนิดนึงนะครับจริงๆเราอยากจะเก็บอยู่ด้านขวามากขึ้นแล้วตอนดาวน์สวิงมาเนี่ยเราต้องการให้น้ำหนักไปอยู่ซ้ายที่ฟ้าใสเขาไม่มีเลยโอเคแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำไม่ได้ตอนนี้Nick, can you show me the diagram with the picture? So now we'll look at the actual weight pressure. Okay. So one of the best parts about swing catalyst Can you point out? Is that this is some things that we would previously in golf coaching not have been able to see. We could have taken a guess that she was maybe reverse pivoting, maybe she wasn't. But now we can actually look exactly where her weight pressure is because of the swing catalyst pressure plate underneath her. So we can see at the address of the swing here, she's got about 49% of her weight on her left foot and 51% on her right. So pretty balanced. Left and right, okay? Yeah, correct. Going that way. So what we noticed as she pushed back on her backswing, she at the top here is still again pretty close to 50-50. But the real issue we saw was her transition from the top of the backswing down. She was moving laterally away from the target. So she's actually pushing, initially she wants to push towards the target, so she gets to about 67% here on the left foot. But as she goes down through impact, she's actually pushing away from the ball, away from the target, and getting more 77% of her weight on her back foot. What we want to do is try to get her going towards the target, to her left Get foot. it back to the top of the swing again. Yep. ของฟ้าใสตอนท็อปสวิงด้านขวาเนี่ย54ด้านซ้าย46ตอนเขาไปนะครับเราต้องการให้ดาวน์สวิงเนี่ยเราต้องการด้านนี้70แต่ของเขาจะกลับมาอยู่ด้านขวาแทนคิดภาพนะถ้าเราจะเหวี่ยงลูกบอลเนี่ยเราต้องการน้ำหนักอยู่เท้าซ้ายเราไม่ต้องการน้ำหนักอยู่เท้าขวานะครับเราจะได้มี power และ control เตะบอลก็เหมือนกันถ้าเราเตะเราจะเหยียบเท้าหน้าแล้วเตะด้วยอันนี้มันไม่มีทางที่น้ำหนักจะอยู่ขวาได้แต่ของน้องเนี่ยตอนเขาตีเขาอยู่เท้าขวาเพราะฉะนั้นพลังก็มีแต่ control ไม้ไม่มีเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับ equipment แล้วมันเกี่ยวกับเทคนิคที่เขาใช้เพราะฉะนั้นพอเราเห็นอันนี้เนี่ยเขาก็เห็นว่าเขาทำได้เขาทำอะไรอยู่แต่เราพยายามให้ drill บางสิ่งบางอย่างเหมือนเหวี่ยงลูกบอลตีแล้วเดินไปข้างหน้าเหมือน Gary Player มันก็ยังไม่ชัดเจนมันยังทำความรู้สึกไม่ได้ให้ความรู้สึกกับน้องไม่ได้เราก็เปลี่ยนหลังจากดูนี้ปุ๊บเราเปลี่ยนมาใช้เครื่องอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปที่นู่นว่าเราทำอะไรกับเครื่องตัวนั้นคือ Robo okay let's go over there Okay, so
let's take a look, pushing through impact. So what we really noticed was the transition from the top down is, again, through impact, she's pushing back this way. One thing that I love about Swing Catalyst is we can also just go live with this same layout. And rather than just us talking about this and instructing Fasai what to do, we can have her set up. So go ahead and get in the middle of the pressure plate there, a little bit this way. There you go. And so now we can let her actually look in real time at what her foot pressure is doing. It's one thing to explain these concepts. It's a whole other thing to let the student feel it. And so what we're trying to do with all of our technology, with the Full Swing Simulator, the Swing Catalyst, and then incorporating the Robo Golf Pro, is get all of these components in this technology to complement each other and really set some feels for the player. So what we're going to do is I'm going to have Fasai just go to the top of her backswing. So go ahead and go to the top and stop. And then move your eyes up here. So again, remember before we were reverse pivoting a little bit. So we backswing, we want you to put a little bit of weight pressure on that right foot. Good. Keeping your center of mass over the ball, obviously. And then what we can do is, again, move your eyes to the screen. We're going to have you do that little practice drill where we're going to go towards the target. Now push to your left foot. There you go. Okay. We do a lot of slow motion training, helping her again set the feels, develop the understanding of how she can better utilize her weight pressure. ทำใหม่อีกทีนะครับแล้วมองตัวนี้แบ็กสวิงให้น้ำหนักอยู่ด้านขวานะมองสวิงมองข้างบนครับมองข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมตอนกลับไปปุ๊บอยู่ด้านซ้ายตลอดมองให้ฟีลมองไว้ Good, and then that good finish like we were working on. So again, with all the technology, it's about setting feels. So now that we've kind of painted the picture of what we want her to work on, she's got a better understanding of how she can improve. But now the beauty is we're going to incorporate the Robo Golf Pro system and actually let her feel an ideal precision golf swing while she focuses on the concepts that we're working on with her body. Okay. Set it. So we'll go to the robot. Go to the robot. ตัดไหม Whether you want to hit the range or head to one of 84 championship courses, with Full Swing, the game you love is waiting for you. Full Swing's patented dual tracking technology provides the most accurate and complete golf simulation experience on the market. The Ion 3 camera captures impact and club data, combined with infrared sensors measuring the ball as it passes through the tracks in flight. Watch your ball enter the simulated world with no delay and see your real ball flight just as you would see it outdoors. Instantly analyze video of your swing side by side with your ball and club data. Experience why the best in the game trust Full Swing. Full Swing. Champion proven technology. Okay. ที่เราย้ายมาจาก Swing Catalyst แล้วมาที่ Robot นะครับอย่าลืมนะว่าน้องเขามีปัญหาที่ตอนเขา Back Swing เนี่ยเขามี Reverse Pivot นิดนึงแล้วตอนเรา Down Swing เนี่ยเขาไม่ถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายตอนนี้เราใช้เครื่องโรบอทเนี่ยเป็นตัวดึงเขาหมายความว่าช่วยประคองเขาเหมือนคนที่มีอุบัติเหตุใช้คลัตช์ครับเราจะใช้เครื่องตัวนี้ดึงให้เขาสูงขึ้นตอนแบ็กสวิงก็ทำให้น้ำหนักถ่ายมาด้านขวาแล้วอยู่ตรงนั้นตอนดาวน์สวิงปุ๊บเราจะสอนวิธีถ่ายน้ำหนักไปซ้ายแล้วสุดท้ายพอไม้ขึ้นจบเนี่ยเราจะทำให้เขาโหนกับไม้ได้ทำให้เขาด้านซ้ายเขายืนได้ดีขึ้นจนกว่าเขายืนได้ตัวเขาเอง
นั้นเราใช้เครื่องตัวนี้สร้างสวิงให้เขาก่อน ว่าเขาน่าจะรู้สึกยังไงโอเคให้ลองครับ What we've done over the past several weeks is we've saved several swings for Fasai as well. So when she first came here, if you remember, before she had any kind of training of any kind from Trust, we just captured her original swing. Right. So basically didn't change anything, just had her hit some balls, captured all of her data, so we were able to get kind of a before picture of what her distances were, what her metrics were. So that way down the road, we can quantify as she makes progress how much improvement she's actually making. We can also compare robot swings. As she grows, as she gets taller, we can continually develop more and better swings. And then we can also kind of go back and look at some of the other things that she worked on originally to compare and then continue on her journey. So this swing that Pro Beer has built for her today is effectively addressing exactly what we were working on with the swing catalyst and the full swing. So we're going to kind of, this is a bit of an exaggerated swing. So her back swing, we're trying to get her weight pressure to her right foot a little bit better. So the swing is a little bit wide on the takeaway into the top. And then really on the downswing through, we want her transitioning her lower body to the target. So what we'll do is we're going to go step by step. Pro Beer can effectively help her get in the positions with her body หลังตรงนะ at first that we want her in. Okay. So we'll start with the takeaway. ตัวไม่มีอะไรน้ำหนักเราต้องการให้อยู่ด้านขวานะครับโอเคนี่ตัวเขาพยายามที่จะไปซ้ายเพราะฉะนั้นผมจะประคองตรงนี้ไว้นิดนึงโอเค Just อั going นนี้ดีละ position by position. โอเค Now the downswing. ดาวน์สวิงตรงนี้น้ำหนักจะเริ่มมาซ้ายละเพราะตัวเนี้ยมันดันเข้าไปซ้ายละโอเคอันนี้ perfect ก่อนที่จะ impact พอ impact ปุ๊บเขาจะเข้าซ้ายเราต้อง control ตัวนี้นิดนึงจุดต่อไปคือปัญหาที่ฟาไซมีมากที่สุด คือข้างบนเนี่ยเราดึงไม้ของโรโบเนี่ยขึ้นมาด้านเนี้ยทำให้มือเขาอะโหนได้โหนตัวนี้จะทำให้ขาซ้ายเขาอะแข็งแรงขึ้นถ้ามือของเขาอะไม่ถูกบิดขึ้นมาข้างบนนั้นเขาจะไม่กล้ายืนบนเท้าซ้ายนะครับจะสวิงไม่กอล์ฟด้วยตัวเองแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องที่คุณเนทเขาทำให้ฟาไซตอนนี้มันคล้ายๆเขาจับแล้วก็เขาก็จะบิดตัวของเขาไปเอง All right, without those steps, go ahead and get set. We're going to do a full swing now. Kind of piece it all together. Again, one of the beautiful parts about Robo Golf Pro is the student doesn't have to think so much about what her club is doing and where exactly mechanically she should be with her swing plane. The robot's effectively letting her feel what an ideal swing plane feels like, so she can just focus on her body. And ultimately, that's really what we want our players doing, is working on their body. Weight pressure in this instance is huge for Fasai. We know based on the numbers, if she does a better job from the transition down through impact, we're going to create a lot more club head speed, better ball striking, and as importantly, more distance. Push to the left. ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะครับแบบสำหรับฟาไซส์เนี่ยเราคิดว่าถ้าเขาทำได้วันหนึ่งประมาณสัก 50-100 ครั้งเนี่ยเขาน่าจะได้ฟีลตัวนี้พอเขาได้ฟีลตัวนี้เราก็ปล่อยเขาไปทำเหมือนเดิมจนกว่าเขาเริ่มเห็นผลแบบความเปลี่ยนแปลงของสวิงเขาเปลี่ยนแปลงบาลานซ์ของเขาหรือพาวเวอร์ของเขาแต่ที่เราสร้างให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสร้างปุ๊บได้ปั๊บเราดูว่าเราอยากให้ตัวเขาเลื่อนไปที่ไหนแต่เราใช้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ดึงเขาโชว์เขาก่อนหาทางให้เขาไปได้ไม่งั้นเขาจะไม่ไปเขาจะไม่เลื่อนขนาดนี้อันนี้มันใช้เวลาผมกับเนทเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงกว่าเราจะทวิกด้านขวาได้ตอนจบได้หรือตอน Impact ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีไอตัวโรโบเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นหรือลูกศิษย์จะไม่เข้าใจเลยพอเราทำอะไรช้าๆทำให้เขาเข้าใจเขาก็จะไปรีพีทของเขาเองได้ Better. Good. เพราะฉะนั้นเราคนที่สร้างวงให้ฟ้าใสเนี่ยเราจะดูทุกมุมให้ได้ว่าตอนเขาขึ้นตอนเขามา Impact ตอนเขาจบเนี่ยมือเขาถูกที่ไหมทำให้ Balance เขามีพลังได้ Balance แล้วได้พลังหรือเปล่า
Another great aspect of the robot, again, is that the player is not overwhelmed with a ton of swing thoughts now. She's just allowed to feel and then perfectly repeat that swing plane so she can work on her base, her fundamentals. A lot of our players almost use it as a core workout. right เนี่ยตอนไม้มันหักงี้ได้เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาอ่ะกล้ายืนบนเท้าซ้ายนะครับมันจะตึงมากมันจะยืนได้แบบสบายถ้าไม้มันไม่หักถึงขนาดนั้นน่ะมันเหมือนว่าเขายืนแล้วเขาถือไม้ด้วยอันนี้ไม้อ่ะมันถือเขาเพราะว่ามันห้อยเหมือนกิ่งไม้อ่ะเราไปโหนเฉยๆอ่ะแล้วเราจะปล่อยน้ำหนักตึงได้ We can also do different drills. So what we're going to do now, we'll do a couple what we call essentially a pump drill. So we're just going to work on the transition from the top to impact. Top to impact. We'll do like 5 or so swings. That way it's going to be a little bit faster pace as well. So it's just going to go to impact, really work on your lower body. To the left side, boom, there you go. Okay. Getting that club face square at impact. ดูหน้าไม้ Weight pressure through the thing. Yeah, very good. ซ้ายถืออยู่ Impact ขาซ้ายที่อยู่ขาซ้ายตึงขึ้นนั่นแหละ Again, we can train full swings or we can work on components of a swing. For a player that might be struggling with their takeaway, we can have them do hundreds of reps, simply that first part of the takeaway, position 1 to 2. All right. Reset, then we'll go back to full swings with this little better pace. ผู้ชมเข้าใจอย่างนะครับเราสร้างสวิงเนี่ย So back to มันอยู่ใน impact เพลง again. ตลอดเวลาโอเคมันอยู่ในเพลงตลอดเวลาคนที่ยืนอยู่ในตรงเนี้ย 5 more of these. ต้องให้กล้ามเนื้อเนี่ยเลื่อนให้ perfect balance โอเคถ้า balance ได้ก็จะมีพลัง ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนกำหนดเครื่องให้เลื่อนนะเครื่องมันกำหนดเขาให้เลื่อนใช่ไหมมันมีสปีดของมันเองในใจเราอ่ะจะเลื่อนสะโพกเมื่อไหร่จะปล่อยข้อมือเมื่อไหร่เครื่องตัวนี้มันจะกำหนดยูต้องซิงก์กับเครื่องให้ได้ยูจะไปเร็วกว่าเครื่องหรือจะช้ากับเครื่องไม่ได้โอเคClose your club face. ปิดหน้าไม้นิด Yep. All right, so we're going to go back to full swing now. Let's do 10 reps. Another beautiful part of our technology is as a player progresses and continues to get more reps, we can actually see her body getting more comfortable. She's able to effectively take more control of her golf swing. And we'll get to the point where Beer and I won't have to be hands-on and helping her get her body in the right positions. She's starting to do it on her own. Right. And once we give a player a better understanding of their own swing, become a little bit more independent, that's when they can go out and play better golf. When you have the confidence in your own swing, on your own to go out and play freely, อย่าสุด the scores ตอนแบ็กสวิงอย่าสุด follow. โอเคตอนแบ็กสวิงไม่สุดนะสูงซ้ายสูงซ้ายสูงโผล่ให้สูงเราที่เนทเขาบอกเนี่ยเราใช้เครื่องตัวนี้ครับนำทางของฟ้าใสแล้วเราต้องกระซิบให้เขาหรือช่วยเขาแตะนิดนึงให้ร่างกายจนกว่าเขาอะถนัดหลังจากนั้นพอเขาได้ฟีลแล้วเนี่ยเขาก็จะมั่นใจขึ้นเขาก็จะออกไปตีในสนามเนี่ยแบบแข็งแรงตีแรงขึ้นตีบาลานซ์ขึ้นสนุกขึ้น That pushing, yeah. Good. We can also have her exaggerate, right? So she's been working pretty hard on trying to get to that left foot. This next swing, I want you to tap your toe at the end. So tap that toe. ถือนี่ได้เคาะได้ไหมรองเท้าลองยกขึ้นมาได้ไหมลองดูดิ At the end, it's like you're posing for the Sports Illustrated magazine จบ cover. สุดใช่ไหมจบ There สุ you ด go. นะ
เคาะได้ไหมเท้าอะ Yeah, there you go. Good. 2 more. Okay. อ่ะเดี๋ยวลองฟังจากคนที่ใช้สักแป๊บหนึ่งว่าเขาอะรู้สึกยังไง เพราะว่า Last one. เขาไม่เคยทำสวิงอันนี้มาก่อนนะครับ ไม่เพิ่งได้วันนี้ แล้วก็ความรู้สึกของเขาอะเราอยากจะให้เขาอธิบายว่าเขาทำอะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวให้เขาตีให้ดู Okay. I want her to give a little interview. Yeah. Okay. Little อ่ะฟ้าใส feedback. คุยกับกล้องเลยว่าตั้งแต่เราใช้มาเมื่อเช้านี่เอง Whether you want to hit the range or head to one of 84 championship courses, with Full Swing, the game you love is waiting for you. Full Swing's patented dual tracking technology provides the most accurate and complete golf simulation experience on the market. The Ion 3 camera captures impact and club data, combined with infrared sensors measuring the ball as it passes through the tracks in flight. Watch your ball enter the simulated world with no delay and see your real ball flight just as you would see it outdoors. Instantly analyze video of your swing side by side with your ball and club data. Experience why the best in the game trust Full Swing. Full Swing. Champion proven technology. A couple more. Really, you can exaggerate a couple swings too. Don't worry so much about ball flight or where it goes. Really work on that weight pressure, just how we were working on the robot. Again, exaggerate
So work to that left side, and I want you to hold the finish. Remember the finish, just same thing the robot was doing with that high finish. Hold on that left foot. Yeah, there you go. Good. Nice and balanced. Starting to feel better? Good. So another great thing too is when we started today, she's now hitting her 7-iron close to 160. So 157 was that last one. When we started, she was more in the 140 range. So the whole point of all of our technology is really not just to show people what they can do, but to actually prove that when we incorporate all the technology, give the player a better understanding of what they need to do, and then apply it, they're going to get greater numbers. Naturally, if she's hitting her 7-iron 10 yards, 12 yards further on the course, we're going to see the scores translate to better as well. Get to that left foot. .165, monster. It's bigger than my 7-iron. Good job. Nice. All right, relax for a moment. So now we can kind of go back and take a look and see what each swing looks like here. A little better. This next swing, what I want you to try and do from the top of your backswing before you make impact. So we're going to exaggerate it. Before you hit the ball, get all your weight onto your left foot, okay? Do a practice swing for, actually step off that mat real quick. Okay. Hold the finish. There you go. Okay, let's do it. The swing. Close. Now let's try that drill we worked on. Remember the crossover drill? So from the top, you're actually going to take that right foot and go towards the target. You're going to hit a ball. It's going to feel weird. Don't worry about where the ball goes. There you go. Close. So try and make that happen a little faster. You actually hit the ball, waited a little minute, and then crossed. Try and almost cross as you're hitting it, okay? There you go. Yeah. How's that feel? Weird? Good. Okay. We'll do a couple more just like that. So here's the beauty. Even though you're crossing over with your foot, you're hitting at 165 now with your 7-iron. So the number's there. We just got to straighten it out a little bit with our accuracy. Good swing. Now we can also look, and I got a feeling the numbers are going to be better. Let's see what you do through impact here. So yeah, eventually you get the weight to that left foot by crossing over. Let's do a couple more.
Last one. Good. ภาษาโทษจากนั้นว่ารู้สึกยังไงจากได้เรียนแล้วก็อะไรไหม So now we're going to get a little bit of feedback from our player. ก็ Trustgolf live stream. Please meet Fasai. ก็ตอนเข้ามาเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะสวิงการถ่ายน้ำหนักของหนูคิดว่าตอนแรกการถ่ายน้ำหนักหนูแย่มากแล้วทีนี้ได้เข้ามาไม่ถึง2 ชั่วโมงหรือไม่ถึงอาทิตย์ทำให้ได้รู้แบบว่าคือเราต้องทำยังไงต้องสวิงยังไงบ้าง การถ่ายน้ำหนักดีขึ้นแบบโดยประหลาดมากค่ะ คิดว่าการใช้โรบอทแล้วก็มาลองซ้อมดูกันไม่กี่ชั่วโมงหนูคิดว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากแล้วสามารถแก้ปัญหานิดหน่อยกลายเป็นดีไปมากๆเลยค่ะและคิดว่าก่อนที่จะเข้ามาที่นี่การแก้ปัญหานี้เป็นเรื่องยากต้องใช้เวลา 2-3 เดือนเลย แต่การที่เข้ามาที่นี่ปุ๊บแล้วเข้ามาใช้โรบอทกันแป๊บเดียวเองนะคะก็ทำให้แบบเปลี่ยนทุกอย่างได้ไวค่ะแล้วฝีมือสามารถพัฒนาได้เร็วกว่านี้ค่ะ I couldn't have said it better myself. So what did you learn just in today's session? หนูว่าการพัฒนานี่คิดว่าดีนะคะก็อยากจะบอกว่าต้องซ้อมเยอะๆโดยเฉพาะโรบอทเนี่ยค่ะถ้าเข้าได้ทุกวันก็ดีค่ะ Thank you very much for Oh, of talking course. to me. Absolutely. No, you're an awesome player. We're really excited to be working with you. One of my favorite parts about you is your attitude. So your golf is great, but you're a lot of fun to work with, especially when we're doing reps and the robot stuff. We're really enjoying having you. All you guys in the live stream Trust family, we appreciate you tuning in. Keep updated on her progress because she's going to be a great player in the coming years. Thank you. Oh.